Oke, di video sebelumnya kita sudah mempelajari tentang bagaimana menambahkan satu tabel. Kemudian kita juga menambahkan kolom-kolom di dalam suatu tabel, atau kita juga bisa menghapus beberapa kolom di dalam tabel tersebut. Dan kali ini kita akan coba untuk menambahkan suatu properti pada kolom yang ada di dalam suatu tabel, di mana properti ini adalah properti primary key, dan primary key ini fungsinya adalah sebagai identitas unik dari suatu baris data pada suatu tabel, dan biasanya primary key ini sebagai kunci utama atau kunci referensi jika kita akan membuat suatu relasi antar tabel. Jadi yang berkomunikasi pada saat kita menggabungkan dua tabel atau lebih, kita akan gunakan atau manfaatkan primary key ini. Jadi primary key ini value-nya harus benar-benar unik dan tidak boleh kosong. Dan primary key ini juga hanya boleh satu kolom dari satu tabel, jadi tidak boleh lebih dari satu. Dan sekarang kita coba untuk membuat tabel baru sekaligus membuat primary key-nya. Jika sebelumnya kita sudah membuat tabel siswa, sekarang kita coba untuk buat tabel anggota sekaligus menambahkan auto increment, di mana auto increment ini merupakan fungsi yang dimiliki oleh MySQL untuk selalu menambahkan nilai secara otomatis dan secara berurutan, di mana nilainya yaitu angka, dan ini cocok untuk kita definisikan di dalam suatu kolom ID. Jadi langsung saja kita buat create table dengan nama anggota. Kemudian di sini ada ID dengan tipe data integer maksudnya. Kemudian kita berikan not null, yang artinya primary key ini tidak boleh kosong. Dan kita akan berikan auto underscore increment. Kemudian mungkin kita akan berikan nama dengan varchar panjangnya 50, dan jika kita tidak ingin mengkosongkan kolom nama ini atau wajib diisi, kita harus berikan properti not null juga. Oke, jika sudah, di sini kita akan tambahkan primary key. Jadi untuk mendefinisi suatu primary key di dalam tabel, kita akan tambahkan query primary key pada saat membuat tabel atau di dalam create tabel, dan primary key ini diisi dengan ID. Kita akan tutup kurung milik create tabel anggota, dan di sini kita memanggil fungsi primary key dengan mencantumkan judul kolom yang akan kita buat menjadi primary key. Kita akan berikan titik koma dan tekan enter. Oke, di sini query oke yang berarti berhasil, dan kita coba bandingkan describe tabel siswa dengan describe tabel anggota. Nah, teman-teman bisa melihat di sini untuk tabel siswa ID-nya kita tidak tambahkan key sebagai primary, dan extra property tidak memiliki auto increment, sedangkan tabel anggota yang baru saja kita buat dengan kita mengidentifikasikan bahwa not null, ID ini tidak boleh kosong, kemudian key-nya yaitu primary, dan extra yaitu auto increment, di mana pada saat proses insert secara otomatis MySQL akan memberikan nilai secara berurutan di kolom ID tersebut tanpa perlu kita isi lagi pada saat proses insert. Kemudian di sini ada nama, kita tambahkan juga properti not null, jadi nilai null ini berarti no, tidak boleh kosong. Key-nya kita tidak menentukan primary key, dan extra pun tidak kita berikan apapun. Jadi untuk menambahkan primary key mudah sekali. Kita bisa definisikan pada saat membuat tabel, atau jika kita ingin menambahkan primary key pada kolom ID siswa, di mana sebelumnya kita belum sempat memberinya, kita bisa gunakan perintah alter. Jadi kita coba menambahkan primary key. Kita pilih alter table siswa, kemudian kita akan tambahkan dengan add primary key, dan kita isikan kolom mana yang akan kita jadikan primary key. Kita akan manfaatkan kolom ID, kita tekan enter. Oke, query oke, kita coba describe tabel siswa, dan teman-teman bisa melihat di sini not null secara otomatis no, key-nya yaitu primary, dan extra-nya kita belum menambahkan auto increment. Tapi untuk menambahkan primary key tinggal kita tambahkan seperti ini saja. Dan jika kita salah menentukan primary key pada suatu tabel, semisal kita tidak ingin memberikan primary key ini di dalam ID milik siswa, kita bisa menghapusnya dengan cara kita alter table lagi di dalam siswa, kemudian
kita akan berikan perintah drop primary key di dalam tabel tersebut. Nah, query oke, kita coba describe lagi siswa, dan kita berhasil menghapus primary key di dalam kolom ID milik siswa yang sebelumnya kita sudah tambahkan di atas ini.